अगर आपके राजा को हंगर स्ट्राइक, भूख हड़ताल भी करना पड़े हताई कतौर के बीच में, और बिना खाना खाकर आंदोलन करते करते अगर मेरा जान भी चला जाए, मुझे कोई आपत्ति नहीं होगा। Saya nương sừng tòng lại nai, chỉ niệm man thay nỗi đi ke, thứ na nang ke oro no thứ na, chỉ niệm man thay nỗi đi ke, thứ nang ke thiri nai, sang mang be dogri nai, phải đi ta kubu ku, thanja lasi nai, thanja. Ogo mai kurui jangori kurui bai thangni bsano phaloi chanani nakha tong thai tongmaro buibai sekjagei komona phaching tabuk chini thina te busuk birman jinglai mancinai aboni thakmu bufurung sinai khorok busukni mokolni mukti bai abole khujak sinai o birman dofkhani birman bufuru pailang sinai bufuru pailang sinai Sekza tongkha jungle chini mantai thangza tongkha jungle buini dofa bai kemai thangbai kado chini lai buma Sekza tongkha sungle chini mantai thangza tongkha sungle buini dofa bai kemai thangbai ka chini lai buma Hapung hatai ti mati sabe bak chini se tong thok cha thok ki singli tong lai ban si Hapung hatai ti mati sabe bak chini se tong thok cha thok ke single tong gi tong ma se